Kitab wala tin kisim ma tokuware bák goijjé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, monot rakíba, aññí edde kolbor bútore tokuwa keéngorí aibó? Tokuwa aiyé de óile kamel imandar bone, kamel musolman bone. Kamel musolman bonni de óile, kamel imandar bonni de óile, aññí edde ónolla Allah taala fura duniyai somosto kobor, hácor, fulserat beggúnor sádinota dibo. Subhanallah. Aññí edde ónor iman, musolman, kamel iman, kamel imandar, kamel musolman bonibolla aññí edde ónor kolbor bútore zodi tokuwa táka foré de óile, e tokuwa mani ki? Tokuwa hó jinis dara hásel ó? Tokuwa mani kiyottún basi tákon? Kitab wala tafsir gorer muhtaram dustó buzurgó, pitibir zominor modde tokuware tin báke bák goijjé muhaddisine keram ókkole. Ek nombor tokuwa, adna tokuwa, ala tokuwa. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí edde óne duniyar zominor modde ze manúic ól dekí, manúic ólor bútore kissú manúic ólor tokuwa ala, bicí usol tokuwa, manúic íba bicí nekkar, bicí forhezgar. Dui nombor mazé manúic íba adna tokuwa, íbar tokuwa ziyán asé ekebare nise. Manúic íbar kolbor bútore íbar amol dara añára buzít faridde, manúic íbar tokuwa ziyán asé yían ekebare normal. Ar wasat mele muhtaram dustó buzurgó, dormiyani ziyán tokuwa asé, kissú manúic ókkolor kolbor hálot dekíle, amol dekíle buzít faride, manúic íbar tokuwa ziyán asé yían tin nomboror estor, mazkanor nombor ziyán asé yíanor tokuwa wala manúic. Kitab wala ekkán ekkánor tahkik gore, ek nombor tokuwa wala, ze somosto manúicor tokuwa bicí ala, ze somosto manúic ólor tokuwa bicí ekebare mozbut, ei somosto manúic ólor tokuwar forisoi dito zai hoódde, ze somosto manúic óle cirik gunáttun basi táke, kufiri gunáttun basi táke, ze somosto manúic sogira guná, kobira gunáttun basi táke, ar ze somosto jinis cubhat, sondeho lage de jinis asé, iínottún zodi basi táke de óile, manúic íbar moto duniyar zominor modde ar honó tokuwa wala nái. Erfor arek kisimma tokuwa boyan gorer, ze somosto manúic ól hárami jinícottún basi táke, kufiri jiníc, ciriki jinícottú basi táke, cirik gunáttú basi táke, manúic kufiri boni zagói de, kafer ói zagói de, endilla jinícottún basi táke. Óto manúic íba ek dóronor sádharon tokuwa wala manúic. Íba cirik nogoré, íba kufiri guná nogoré. Pitibir musolman, prai musolmane cirik nogoré. Aññí edde ónor bútore cirik guná goré de manúic nái, kufiri guná goré de manúic nái. Cirik guná, kufiri guná, zin boro boro kobira guná, zin Allah baade ar uggwá manúicor hañsé zaiyóre rizik talac goron, Allah sára ar uggwá manúicore sójida don, in cirik guná, kufiri guná. Mere muhtaram dustó buzurgó, pitibir somosto manúic ei cirik guná de kufiri gunáttun prai manúic Allar dórattun basibólla suzuk ó, cirik gunáttun de kufiri gunáttun basit fare. Ar kissú manúic asé kufiri guná, ciriki gunáttuno basi táke, sogira guná, kobira gunáttuno basi táke. Tóile íbar iman arekká mozbut. Ar ze manúiccúa cirik gunáttuno, kufiri gunáttuno basi táke, ar endilla sogira guná, kobira gunáttuno basi táke, abar sondeho lage de jinícottúno basi táke, manúic íba bóle imanor etebare, musolmanittor etebare bicí mozbut. Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aijja aññí edde óne duniyar zominor modde kissú maa de baf ókkolor zobanottún hono hono somoi en cobdo bair ó, ze cobdor dara manúic íbare kufirir mikká tani loi zagói, ze cobdor harone manúic íba cirikir mikká soli zagói, ze cobdor harone manúic íbattún kobira guná camil ói zagói, ze cobdor harone manúic íbattún sogira guná camil ói zagói. Manúic íba sondeho wala jinis, harami wala jinícottún basi táka to duror hotá. Kintu manúic íba duniyar zominor modde sogira guná de kobira gunáttun foijjonto basi táki no fare. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde ónor iman ziyán asé, ciriki gunáttu edde kufiri gunáttu to komos kom basi tákir. Kintu aññí eddúne círiki guná, kufíri gunáttun basi tákiyóre, sógira guná, kobira gunáttun honó musolman basi asé de nái? Etólla mera muhtarom dustó buzurgó, one zodi sógira gunáttun basi no táko, kobira gunáttun basi no táko, Allar nobir hadis onuzai bonda, one honódin kamel imandar, kamel musolman aijjó boni no faro. Ó ma, aññí eddúne zodi kobira guná sári no fari, sógira guná sári no fari, tóile aññí zodi imandar bonda no boni dóile, kamel imandar hoó no zar dóile, kamel musolman hoó no zar dóile, aññí sógira guná bad di no fari de yíanolla, kobira guná bad di no fari de yíanolla, añár nam kamel mumin no, añár nam kamel musolman no. Allah hoó de, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Ó bonda, tui kamel imandar, kamel musolman bonon sára tui duniyar zominottún entekal óiyore cántir sáte koboror maze bosobas goríbolla tui niyot no gorí. Ó duniyar musolman ól, duniyar zominot táka halotor maze zodi honó manúic nizor sógira guná maf saái no fare, kobira guná maf saái no fare, duniyar zominor maze ibáttin aró fára kuailla manúic ar zominot nái. Ó zuan ól, aññí aijja onorar sámne ar ekkán kobira gunár hotá hoibolla niyot goijjí. Dilor maze ferecani no ainno, dilor maze ocánti no ainno, dilor maze ocánti zahér no goijjó. Córiyotor mosala duniyar zominor musolman ókkolor sámne bornona gorónnan ulamaye keram ókkolor hók. Duniyar zominor modde musolmanor sámne Kurani mosala, hadisor mosala, fekhi mosala, duniyar zominor manúic ókkolore zanai donnan nobir warisdar ókkolottún hók táke. Allah kiyamotor maçor din sual goríbo de, sualottún basibálla aññí gunagar bonda onorar sámne ekkán hotá zahér gorí dibolla sai. Aññí eddúne kobira guná no sini, sógira guná no sini. Ó duniyar musolman ól, sógira guná, kobira guná zodi onottún saito mone hoó de óile, zanito mone hoó de óile, ó zuan ól, onorar hát dóri, fa dóri onorar ekkán kobira guná dahái di. Manúic to guná goríbo, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Somosto boni Adom guná goríbo, gunár maze cámil tákibo. Kintu e boni Adom guná goijjé de ér bútore sobsaite dami manúic honnúa hoit faro né? Zibá guná gorónor fore Allar dorbaror maze touba gore, Allah taala manúic íbare كولد ولدته أمه. Ze ói sele, ói fuar moto, ói baccar moto banai dibo. Ze bacca aziya zonmo óiye, íbattún hono doronor guná nái. Allah taala toubar maiddome endilla masum baccar moto guná sára banai dibo. Alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, Allah Kurane Kerimor modde formar, والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. One guná goijjó de, guná goríyore mayus no óiyo. Ó bonda, ó musolmanor maiyafua morotfua, guná goríyore mayus no óiyo. E gunáttú zodi firi aigiyé goi de óile, Allah taala يغفر الذنوب جميعا. Allah tuáñr ekkán guná no, tuáñr zindigir somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó zubok ól, onorar hátot dóri, fat dóri hoóir, aññí onor moto ekzon zubok, añár boyos beci no, 27 bosór, 3 mac, 4 mac añár boyos soler. Añár moto zuan ókkol zinor matár maze thufi nái, zinor gaar maze sunnoti lebas nái, one monot rakíba, onore ekkán aññí eto boro amol cikká dibolla cesta gorír, ze amollán one 24 gonthá endilla gunár maze cámil táko, feresta ókkole one gúm zaileyó, leftinot golileyó, Kaba górot goliyóre tawaf gorát tákileyó, hójot umrar moidanor maze tákileyó, one sodkar amol gorát tákileyó, nofol nomaz forát tákileyó, ruza rakát tákileyó, zikir gorát tákileyó, zakat adai gorát tákileyó, 24 gonthá suafor gín suaf lekát tákibo. Kintu en ekkán guná onor matá óite loire theng foijjonto fa za. Ze gunáganor harone Allah naraz óiyore, feresta ólore hókum diyore, one gúm zaileyó, sedon tákileyó, zeçó tákiban tákon, mosóidor bútore tákileyó, baire tákileyó, lefrinor bútore tákileyó, baire tákileyó, 24 gónta ekkán guná lekát tákibo. Yíanor nam óilde onor mukór mazé zodi dari no táke de óile, Allah eto naraz ó. E feresta óle manúic íbar guná bóle 24 gónta bóle lekát táke, nauzubillah. Ó zuan ól, ó zuan ól, onottú zodi biccác no óiye de óile, añí onoráre kosom diyóre biccác dit faijjum, cófot goríyore biccác dit faijjum. One aijja moriba né hailla moriba hoi no fare. One zodi kiyamotor maçor din zodi e halotor mazé zodi mora, ze halotor mazé moijjó, Allah taala manúic íbare bóle kiyamotor maçor din e halotor mazé tiya goraibo. Cóhid ól zodi han haçi giyói, át haçi giyói, theng haçi giyói, ostoro foriyóre duniyar zominottú entekal ói giyói, tolowaror maiddome cóhid ói giyói duniyar zominottún, endilla zodi cóhid zodi ze torika loiyóre entekal formaiye, Allah taala e cóhidore bóle e torika loiyóre tiya goraibo, subhanallah. Ar zodi añí hanor mazé hedfon golai diyóre, earfon golai di duniyar zominottú mara giyé de óile, añáre yó kiyamotor maçor din hedfon hanot loiyóre, earfon hanot loiyóre añáre hácor goribo, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, onore zodi kiyamotor maçor din Allah taala, وإذا القبور بعثرت, zeéñtte manúic koborottún han zari zariyóre uçíbo, balu zari zariyóre uçíbo, matá lari lariyóre uçíbo, onor mukor mazé zodi dari no táke de óile, Allar nobi onore hoibo, سحقا سحقا لمن غير بعدي. Ze nobir muhabbot, ze nobir bhalobacár bútore Allah onor nizor zindigir gunáre maf gorí dibo. Hé mukor mazé zodi onor dari zodi no táke de óile, Allar nobi hoibo, si si, añí manúic ínolla kene cufaric goijjum? Ó Allah, Hauze Kausaror faní háibolla manúic hudún duñri duñri aiccé de dekkílam. One mazottún fañçi sen diyóre añár ummot ólore ki Hauze Kausaror faní fán goittó no do? Allah hoibo de bóle, ó nobi Muhammod, manúic ín honnín hoit faro né. Manúic íba fulic óile ók, armi óile ók, ref óile ók, KPBN fulic óile ók, íba hed mazi óile ók, sed mazi óile ók, bolok mazi óile ók, mastor óile ók, daktor óile ók, injiniyar óile ók. Ó juwan, وما تدري نفس بأي أرض تموت. One ki aijja ratiya moriba? Añí Moulana sáfor moutor hóbor ki binna fozorottú fúnaibo náki zatiya zabi sommaze garit eksiden ói moriyóre fúnaibo no zani. Ar moutor zodi honó thíkana no táke de óile, añí zodi e halotot mori zaigói de óile, añár bútore endilla ekkán amol asé, ze amol nan Allar nobi fosóndo no gore, muhabbot no gore. Endilla amol loi zodi duniyar zominottú añí giyí de óile, kiyamotor maçor din zeéñtte Allar nobi Allaye cufaric goribo, Allah hoibo, "Ó nobi Muhammod, íba hon bonda, hon ummot hoit faro né, zibá tuáñr nobir sunnotore bigaçaiyóre duniyar zominor mazé zibon haçai de manúic íba, tuñí nobir sunnotore dafon gorí meçir tole golai diyé de manúic íba." Allar nobi hoibo, "سحقا سحقا لمن غير بعدي." Ó kemforor musolman ól, aijja añár wazor mokasodor bútore ekkán moksod, añí onor fot dóri hoiré, onor moot hoddúr táibo hoi no faro. Onor baf ratiya onor loi hotá hoiyé sokal bela mora. Onor ma onor loi cúndor gorí hotá hoiyé sokal bela mora. Onor bái boinan cúndor gorí mobailor maiddome bidiyó kol di hotá hoiyé sokal bela mora lac gorottún tala báñgiyóre, góror bútottún fuk báñgiyóre mora lac bair gora foijjé. Onor moto hoto zuwan ól koboror bútore loke fuke hái haddí foijjonto céc gorí fai. Ó duniyar cúndori, onottún aró dami dami cúndori maiyafuaindor koboror bútore zai saile haddí foijjonto nai. Kobi formar, کیسی کیسی خوبصورت رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گھل گئی، پھر شکل صورت کیا ہوئی۔ Hé, Moulana sábor céhera hoto cúndor lager, ulamaye keram ókkol boi táikke de hoto cúndor cúndor céhera. Há, tinaró dami dami céhera ókkol koborostanot zaiyóre cúrno bicúrno ói, íbar gusto to durar hotá, añddi to durar hotá, íbar ostitto foijjonto baki nai. Ó ma, ó ma, uçór mazé rong lagai diyóre solto laiggós de ma, beforda óiyoré, nizor matár sul, cúndoijja sul, forfuruc fuaindóre deháiyóre solto laiggós de, cámi no táka halotor mazé, cámir muúntu cúndoijja zahér goitté onottún monor mazé cánti no lage, cámire kúcbu fuaibólla, cámire cúndoijja deháibolla, cámire nas deháibolla, cámire kúci goríbolla onottún dilor mazé bañdá aiyé. Cámi górottún neelonor fúañre fúañre forfuruc fuaindólla hotá hoibólla, céherar cúndoijja saibólla, zobanor cúndoijja deháibolla onottún dilor mazé arzu tomonna. Ó ma, ó ma, one endilla cúndoijja duniyar zominor mazé zahér gorí, ma, one koborot no zaiyó, onor matár sulin ekkán uddú Allaye no rakíbo, onor uçór gusto Allah taala hótom gorí félaibo, onor céherar gusto ín hótom gorí félaibo, onor dudor gusto ín hótom gorí félaibo. Ma, e gusto ínore suri diyóre, kiris diyóre haçi loibo de no. Duniyar zominor mazé zodi hono maincóttu zodi borki goille de óile, e borki íba niyalaibólla zendilla hosto onottú zana asé né hoi no fari. Endilla borki di diyóre onor sinar gusto ín ekkán ekkán tani loi félaibo, nauzubillah. Ó ma, one endilla goríyoré gunáttú maf no saiyóre duniyar zominottú no zaiyó. One kobira guná goijjó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor zaimor mazé dari nai de yíanolla Allah taala onolloi bicí guccá de yían azi óite loire mani loi. Añí zodi mara zaidde óile, añár mikká zodi Allar nobi firi no saádde óile, ziba, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Allah taala nobi Muhammadore pitibir manúic beggúnolla rohmot banai foóñsai de nobi. Ze nobir cufaric fottí uggúa musolmanottún zorurot óibo, ze nobir cufaric fottí uggúa musolmane faibolla buli aró tomonna goríbo, arzu goríbo. E nobir cufaricottún zodi one mahrum ói giyón de óile bonda, onottún hono ar bad baki endilla amol asé né, ze amol diyóre Allah taala onor zindigir guná maf goríbo de, endilla hono amol onor amolnamar bútore asé né? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, ó zuwan ól, onor mukót zodi dari aizar goi de óile, Allah taala e darir usilai, darir binimoy, bad baki sunnot ziín asé, iín onuzai amol goríbolla suzuk gorí dibo, alhamdulillah. Aziyar mahfilottún zuwan ókkolore ekkán mesej dibolla sai, ze ulama ekram ókkol kuruta gat di, ítarattún mone hoór, dari sára de óile añár bibi añáre fosondo goríbo, dari sára de óile añí sóori age faiyum, dari sára de óile añáre maiyafuainde fosondo goríbo, dari sára de óile añí hom boyosi kuwalai faijjum, dari sára de óile añár céherar cúndoijjo saibo manúic ókkole, añár bibi bicí fosondo goríbo, faijja maiyafuainde añáre fosondo goríbo. Kintu ulama ekram ókkolor sinar bútore elóm asé de etolla, e mukor mazé belot baite dhoran. Há, mukor mazé zodi belot bazai de óile, Allar nobir bukor mazé belot bazar de musolman. Ó duniyar musolman, onottú ekka gorí dakka no lager né? Ze nobir uore hácor óibolla Allar nobir samne sókor faní zorai elar. Allah taala wahir maddom diyóre zanai de, ó duniyar sáhabaye keram ókkol, المرء مع من أحب, Allar nobir ze muhábbot deháito laiggó, e muhábbot diyóre añí Allaye tuñí sáhabare nobir fúañre hácor goráiyum, subhánallah. Allar nobir loi endilla sáhabaye keram ókkole muhábbot dehái faijjé de óile, añí one duniyar zominor modde en hono amol nai, ze amol diyóre Allar nobir muhábbot zahér ó de endilla hono amol nai. Etolla Allar nobir muhábbot zodi añár kolbor bútore nai de óile, Allar nobi fosondo gore de endilla amol añár matá óite loire théng foijjonto nái de óile, tóile e ayator misdak hone bonibo? قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Ó nobi Muhammod, one tuáñr ummot ólore hoói do, añí Allar muhábbot zodi saádde óile, añí Allaye fosóndo gorí gán zodi tará saádde óile, one nobiye hoói do, añí nobir etteba goró, añí nobir muhábbot kolbot rakó, añí nobir muhábbot kolbot rakódde óile, يحببكم الله, Allar bálobacá yó faiba, ويغفر لكم ذنوبكم, añí suri goijjí de guná, dhaháti goijjí de guná, zena goijjí de guná, tuhumot lagai de guná, ulamaye keram ókkolor birodita goijjílam de guná, dhaktoror birodita goijjí, mastoror birodita goijjí, buzurgor birodita goijjí, alem ulamar birodita goijjí, mosóid madrasar mukhalafoti goijjí, morkozor mukhalafoti goijjí, tobligiwalar mukhalafoti goijjí, zoto dhoilla guná asé, Allah taala somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Tóile ekor bútore dui. Allar nobir etteba ek, ekor bútore dui. Allar nobir ettebar usilai Allah manúic íbar loi Allah yó razi ói zaiboi, manúic íbar gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Ekor bútore ki ze? Dui. Allar nobir sunnotor etteba manúic íbar bútore fa giyé, manúic íbare, manúic íbar loi Allah yó razi ói giyói, manúic íbar zindigir guná Allah taala maf gorí diye, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dosto buzurgo, tóile Allah hoiyé de kamel imandar, kamel musolman bonon sára no moijjó. Kamel imandar, kamel musolman bointo mone hoódde óile Allar nobir sunnotor ettebar bútore aiyóre onottú na foribo. Amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وألطفهم بأهله. Ó duniyar musolman, añí zodi kamel imandar bointo saidde óile, kamel mumin bonda bondi bointo saidde óile, kamel musolman bonda bondi bointo saidde óile, amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anhar riwayat onuzai Allar nobi formar, onor iman kamel óiye né náki no, yián zodi onottún buzito mone hoódde óile, ó duniyar musolman, tuáñr akhlak ziyán asé yiánore ekka zasai gorí so, tuáñr akhlakor bútore hono manúicore galali donor sifot asé no so, tuáñr akhlakor bútore manúicore hoctho donor hono sifot asé no so, tuáñr akhlakor bútore tuáñr ebadotor mazé hono gofloti asé no so, tuáñr akhlakor bútore manúicore hono bebsar mazé thokonor hono sifot asé no so, tuáñr akhlakor bútore tuñí bebsa goródde eçé hono manúicore dúka donor hono sifot asé no so, tuáñr akhlakor bútore tuñí amol goródde ín hono manúicore deháibar niyot asé no so, tuáñr akhlakor bútore tuñí duniyar zominor modde Allar nobire naraz óiye endilla hono ham asé no so. Ó duniyar musolman ól, manúic moronor fore zeéñtte amolnama zeéñtte fallat tuli dibo, sobsaite beci ekkán bari óibo de amol, yiánor nam óilde akhlak. Zar akhlak bála, zar soritro bála, zar zobanottú manúice hoctho no far, hátottún théngottún hoctho no far, zar amol dara manúic dandak bandak hoctho no far. Kurane Kerimor modde ayat dónore mahfilor torjoma buzai diye, mahfilor mofhum buzai diye, mana buzai diye. Ó duniyar musolman, cómoi soler de yíanor mazé one aramor bisánar mazé gúm zai faittá. Ulamaye keram ókkol sára din Buhári Córifor doros, Tirmidi Córifor doros, Muslim Córifor doros, Abu Dawud, Nasai Córifor doros, 24 gónta háfize Kuran ókkol fuzzindóre Kurane Kerimor telawot cíkadde, sára din háli cómoi nái. Moktofor ustad ól, moktofor mazé sáttro ókkolore fonná forar. Mastor ókkol iskulor mazé sáttro ókkolore mastori fonná forar, dhaktor ókkol sára din sára rat dhaktori lain loi mehénnot gorer. Allah taala ratiyar cómoi yíanore, وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, din ziyán asé yíanore hamai goríbolla, muacarot goríbolla, muac goríbolla, fuzzindór rizik talac goríbolla dinore thík gorí diye Allah taala din banaiye. Abar rait ziyán asé yíanoré manúic ókkololla lebas banai diyé, fucák banai diyé, zamai bou gúm zaile duniyar manúice zeno no deké, fuainzindor nozorot zeno no báce, ratiyar cómoi yíanoré aramiyotor cómoi banai diyé, subhánallah. Aramiyotor cómoi. Beggúne bad diyóre nizor matare balucot lizaiyóre gúm niyai faitto, nizor fit ziyán asé yían sára din mehénnot goijjé, nizor matá gúraiyé, nizor hát ziran no accíl, nizor théng ziran no accíl, zoban ziran no accíl. Ín beggún rati óile aram goittó de cómoir modde aramiyotor bisána bad diyóre mahfilot aiccé de musolmanor maiyafuain morotfuain ól. Ó fordanocin maa boinain ól, nizor aramiyotor bisána bad diyóre góror mazé ham hormo beggún sáit goríyore boi táikko de waz fúnibálla. Waz forar moksód ki zano né? Ó zuan morotfuain ól, murubbiyane keram ókkol, waz forar moksód ki zano né? Waz forar moidanor modde Moulana sáfore aníyore Allar zikir córon gorai don, Kuranor hotá, hádisor hotá telawot goron, zikir goron. Yíanor harone mumin ókkolor, mumin bondar kolob ziyán asé, yíanor mazé Allah taala faida foóñsai dibo, subhánallah. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ó nobi Muhammod, one pitibir manúicor sámne zaiyóre ekká one Kuran hádisor zikir goron, Allar córon gorai don, yad gorai don, nobir hotá tozkora goron. Hádisor modde asé, ze cómosto manúic ólor sámne Kuran ar hádisor tozkora gora zaibo, tozkorar maddome ze cómosto manúic ólor kolob taza óibo. Allah taala Kurane Kerimor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala sura Anfalor dusra nombor ayator modde formar, إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Ó duniyar musolman ól, mahfilor mazé zeéñtte Kuranor alfaz bebohár gora ói, hádisor cóbdo zeéñtte bebohár gora ói, Kuranor torjoma, hádisor torjoma zeéñtte bebohár gore, zeéñtte boyan gore, jonnotor hotá, jahannamor hotá, moidane hácoror hotá zeéñtte boyan gora ói, e manúic fúnonor fore zar imanor mazé uggwá torof foida ói, Allah taala hoódde manúic íbar iman taza ói giyé, subhánallah. Bohú manúic asé, mahfilor mazé Kuranor cóbdo zeéñtte telawot gora ói, hádisor cóbdo zeéñtte telawot gora ói, Kurane Kerimor ayat, hádisor telawot zeéñtte, Kurane Kerimor telawot zeéñtte mahfilot ói, kissú manúic asé, manúic íbar iman ziyán asé yían taza ói zagói, sók diyóre zor zor faní zore, Allar monot uçé, nize goijjé de gunar monot uçé, nize oforad goijjé de, ratiya goijjé, dinor bela goijjé, manúice deikké no deké, Allah to deikké, yíanor hotá monot uçíyore, manúic íbar kolob zodi torof háiyore zodi, manúic íbar sókottún zodi sókor faní baáre dóre, manúic íbar kolobor mazé zodi uggwá dakka laiggé dóre, Allah taala hoódde manúic íbar iman ziyán asé yían taza óiye, alhamdulillah. E mahfilor mokased ólor bútore ekkán moksod, mahfilor torjoma ólor bútore ekkán torjoma, mere muhtaram dustó buzurgó. E mahfilor modde Allar yadgari ói, Rosulor yadgari ói, jonnot jahannamor tozkara gora zai, moidane hácoror tozkara gora zai, koborstanor tozkara gora zai, duniyar hayat keéngorí solaibo yíanor tozkara gora zai. Inor maddom diyóre mumin bonda ziba asé, íbar kolobor mazé faida foóñse, subhánallah. E mahfil gorí boktar cúndoijja, pendelor cúndoijja, ulamaye keram ókkolor cúndoijja sóon no. Mahfilor mazé aiyóre mahfilor awaz fúniyóre, Kuranor hotá, hádisor hotá fúniyóre, manúic íbattún ei mahfilor céce nizor sogira guná, kobira guná maf saiyóre zon, yían óilde mahfilor moksod ólor bútore ekkán moksod. Incállah, mahfilor cécor dige zai, Céc óite óite zeno munazator maddóm di zeno Allah añárar zindigir gunáre maf saiyóre Allattún, Allah añára beggúnoré sógira guná, kobira guná sára ói, masum baccar moto boni, mahfilor mul moksód hásil gorí, Allah añárar górot firibolla toufik nosib formok, amin. Ettú kéyal gorí añára zehán nocin gorí, zehánore foriskar gorí, dhandháke, bandháke matedde, íbar mata bondó gorí, kekká gorí kéyal gorí, bicí lamba cómoi sorkaror fokkóttu ezazot nái, yián añára beggúne zani. Mulloban cómoi zettáran fai, ettáran cómoi Allaire zeno añára háyattan kimoti banait fari, ekká gorí mutuwajjo gorí. Duniyar zominor modde Allah taala 30 fara Kurane Kerim Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore juz'an juz'an, ayat ba ayat nazel gorí Allah taala pitibir somosto manúicoré kissú córiyotor ahkam cíkka diyé. Ere bútore bandar duiyán thíkanar hotá Allah Kurane Kerimor modde dahá diyé. Ekkán thíkana jonnotor thíkana, ar ekkán thíkana jahannamor thíkana. Jonnotor hotá yó Allah Kuranot hoiyé, jahannamor hotá yó Kuranot hoiyé. Banda ke amol goille jonnotot zaibou, ke amol goille jahannamot zaibou, yiáno nobir maddóm diyóre Kurane Kerim di Allah pitibir manúicoré talim diyé. Abar duniyar zominor modde bandalla jonnotot de jahannam faisala goríbar age, kiyamotor math kayem óibar age, Allah aró hoekkán zagar hotáo Kurane Kerimor modde Allah taala talim diyé. Tar modde ekkán zagar nam koborostán. Koborostánot foóñsibar age arekkán jinisor hotáo Allah taala Kurane Kerimor modde talim diyé. Koborot zaibolla manúicottú mora foribó, moron sára ziyata manúic hoçé zai no fare, koboror bútore góli, saçalor bútore boi zai no fare. Saçalor bútore ói manúicoré golai de, lamba manúic loi zai, tin ban diyóre sáda hóor beraiyóre, ói manúicoré saçalor bútore diyóre, ottú meçi diyóre, manúic céc bidai di górot aiyé, ze manúicoré duniyar zominor mazé maiyot hoó, murda hoó. E duniyar zominottú mora ziyán asé, mora yíanor somporke Allah taala Kurane Kerimor modde hoódde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, háyator malik añí Allah, moutor malik añí Allah. E háyat edde moutor mokasod ólor bútore ekkán moksod Allah taala sura Mulukor dusra nombor, 1 nombor ayator modde Allah taala Kurane Kerimor modde formar, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, háyat moutor malik Allah, háyat mout Allah sristi goijjé, foida goijjé. Manúic moribó, manúic Allah taala duniyar zominor modde, duniyar zominot manúic foida goríbo. Abar manúicoré duniyar modde moron diyóre, abar koborostánor modde manúicoré Allah taala zinda goríbo. E háyat edde moutor malik Allah, ín hono kéluna noó. Allah hoódde, añí mout di, abar háyat diyum, koborostánot zai moidane hácorot modde abar zinda hísabe koborostánottún dañr goráiyum. Inor moksod óilde, ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde onor har amol bála, har amol cúndor za, Allah taala yián saibar niyote añí edde onore háyat edde mout ola banaiyé, subhanallah. Moksod bóle har amol hoto cúndor. Allah taala Kurane Kerimor modde endilla no hoó, ليبلوكم أيكم أكثر عملا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, mufassirin ekram ókkole formadde, e zagar modde ليبلوكم أيكم أكثر عملا. Har amol hoto beci yián no hoó Allah taala, har amol hoto cúndor, Yián saibar moksode Allah taala duniyar zominor modde manúcor hayat diye, Allah taala moot diye, subhanallah. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolman ól, añárar dada ól bura boyos ói giyé, dadi bura boyos ói giyé, nana nani bura boyos ói giyé. Ó dadi, ó dada, ó nana, ó nani, one hona mollan loiyóre duniyar zominottún entekal óibolla só. Onor ek théng koborstanot goillói, arek théng duniyar zominor modde asé. One arekkán théng ziyán asé, yían zodi koboror mazé kodom maron dóile, onor nam óilde maiyot, onore hoibó de murda. Kintu Allah taala Kurane Kerimor modde en ekkán cobdo bebohár goijjé, duniyar zominor manúcore hoór, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ó fordanocin maa boináin ól, Allah pak Robbul Alaminore zeddúr dhooraibar hók asé, sahabaye keram ókkolor moto dhooraibar hók hono ayat onor kolbor bútore nái. Tarar iman añárar imanor modde fartókko asé, tarar iman añárar imanor modde forbo forbo tobka tobka asé. Sahabaye keram ókkolor iman, nobi ólor iman, tabiin ókkolor iman, tobe tabiin ókkolor iman, aññí donor imanor modde forbo forbo tobka tobka imanor pawaror modde bec hom asé. Sahabaye keram ókkol Allar dhor kolbor bútore zebábe raikké musolman, e imanwala aññí done hono bonibar suzuk no dekír. Sahabaye keram ókkolor iman hondilla accíl hoit faro né? Allar nobi zeéñtte duniyaittún entekal óibo de yían zeéñtte sahabaye keram ókkol buzit fare, Allar nobir icára ingite zeéñtte Allar nobir zobanottún Kurane Kerimor ayat telawotor dintún, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Kissú kissú Kurane Kerimor ayat, kissú kissú Kurane Kerimor surar mikká saiyóre sahabaye keram ókkol buzit faitto, dami dami giyani giyani sahabaye keram ókkole buzit faitto de Allar nobi duniyar zominottún entekal formaibo. Sahabaye keram ókkol zeéñtte Allar nobittún sual gore, "Ya Rosulallah, duniyar zominor modde zodi añárar ferecani dahá zadde óile, górwali musibot dahá zadde óile, ocanti dahá zadde óile, duniyar zominor modde zodi aññí donor zodi ferecani dahá zadde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua," sahabaye keram ókkolor iman keén accíl yían buzáibolla saidde. Hono hono somoi sahabaye keram ókkolottún zodi zothil mosala zodi muúntu aái foror gaide óile, mamela mukoddama zodi muúntu aiyóre foror gaide óile, ferecanir hóbor zodi muúntu aiyóre foror gaide óile, Allar nobir samne zonor fuare fuare ferecani yían bóle fani ói zaito, subhanallah. Ek sahaba Allar nobittún fusár gore, "Ya Rosulallah, aññí icára ingit loiyóre buzit fari de one duniyar zominottú entekal óiba. Añárar dilor mazé one nobir muhábbot hondilla hoit faro né? One nobir cehara zodi ek sekende zodi no dekí, ek dine zodi no dekí, aññí sahabi honodin ei zominor modde ar cokti loiyóre thiki tákibar añáttu takot nái." Kintu one nobi Muhammod duniyar zominottú entekal ónor fore zeéñtte ónor están makame mahmud, ónor están zeéñtte beci ala tobka óla óibo, beci prosongsa óla, izzot wala tobka ói zaiboi. Ónor están to sóñço sáñço están no. Duniyar ofisar zodi alada rumor mazé gúm zait fare de óile, alada bilding de de óile, duniyar zominor ofisaror zodi eriya zodi alada de óile, duniyar zimmadaror zodi eriya zodi siyar zodi alada de óile, sorkari ofisar ziba asé ibar basbobon zodi alada de óile, ibar basbobonor mazé golibolla, íbar eriyar mazé golibólla sikiritittún onumoti lage. Abar góror bútore golibólla bodigard zibá asé, íbattún ejazot lage. Sair fañs zonor maddom diyóre duniyar zominor netar sáñte sakkát gorá foré. Ó nobi Muhammod, duniyaittún entekal ónor fore zeéñtte one ala mokam ola boni zaibagói, onolloi zodi añí sahábittún zodi sakkát goittó mone hoódde, añí to onolloi sorasori sakkát goríbar suzuk no faiyum. Nobi Muhammod, añár mon to no manibó, onolloi dehá goitté deri óibo, añáttun sikiritir loi hotá hoó foribó, bodigard loi hotá hoó foribó, hádem loi hotá hoó foribó. Endilla óile añí sáhabar monnán to cántit no tákibo. Ya Rasulallah, duniyar zominor modde zodi ferecani dehá zadde óile, ocánti dehá zadde óile, nobir hujra mubarakor sámne zaiyóre Allar nobire salam zanaidde óile, Allar nobi zodi cehera dehái dedde óile, Mosjide Nobobir modde goliyóre zodi Allar nobir cehera dekidde óile, añárar musibot dur ói zaitoi, ferecani dur ói zaitoi. Hone jonnotor modde ala dorozar zodi góror bútore golon goi de óile, añí sáhabar monnán cánti goríbolla to somoi lagibo, Allah. Allar nobi kissúkkon sum mari táikke, keén juab ditam, añár están hondilla óibo, Allah, añáre ekka one elhamor maddome, wahir maddome zanai do. Allar nobi kissúkkon suk táikke, Hozrote Jibrail alaihissalatu wassalam aiyóre Allar nobire cíkka der, ó nobi Muhammod, onor sáhaba zibá ferecani zahér gorér, one nobir muhábbot zahér goríyore onolloi sakkát goríbolla jonnotot golon goi de óile, bála bálahanat golon goi de óile, onor sáñte sakkát goríbolla hoctó óibo buli sinta goré. Íbare hoiba de, "المرء مع من أحب." Allar nobi zoban diyóre hoódde, "Ó sáhaba, sinta no goijjó, ferecani no goijjó, المرء مع من أحب." Duniyar zominor modde hono manúic zodi hono manúicore zodi fosóndo gorédde óile, pitibir zominor modde sobsaite zibáre beci muhábbot goré, Allah taala manúic íbare, íbar fore hácor goríbo. Subhanallah. Sáhabaye keram ókkole awaz cúnonor fore emon añca cúru goijjé zoban diyóre. Allar nobir sámne zeéñtte añca cúru goijjé, Allar nobi ziggesa goijjé, "Ó sáhaba, tuáñr zobanottún kiyólla háñci bairi?" Sáhaba formadde, "Ó ya Rosulallah, duniyar zominor modde cúddor ma, cúddor bafottún aró, añár fuaindottún aró, añár bibittún aró, duniyar somosto somfodottún aró, añí one nobir muhábbot añár kolbor mazé beci, añí buzít faijjí de, añí sáhabare yó one nobir fore hácor goríbo." Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, e sáhaba protom bar nizor sokor faní zorai zorai sáhaba íba Allar nobire ki sual goijjé, "Ya Rosulallah, añár dilor mazé muhábbot asé, onore no dekídde óile keéne añí tákit faijjum?" Allar nobir juab fúnonor fore zoban dara emon háñci bairi, kúci bairi. Kitab ola muhaddisine keram ókkole formadde, e sáhaba íbar zindigir mazé mone hoó ar endilla honodin kúci no óiye. Subhanallah. Ó duniyar musolman ól, Allar nobir muhábbot kolbor mazé beci accíl né tolla, Allar nobir sáhabar kolbor mazé Allar nobir muhábbot beci accíl né tolla, ítarar iman alada, ítarare Allar nobir fore hácor óibo hoi musolmanor maiyafua morotfua. Kintu añí donor iman en no ze Allar nobir nam fúnonor fore fore añí donottún zobanottún sallallahu alaihi wasallam foronnan foijjonto bari ói zargói. Allar nobir muhábbot hotótuku asé sinta gorí só. Onor kolbor bútore nobir muhábbot hoddúr asé, sáhabaye keram ókkolottún hoddúr accíl. Sáhabaye keram ókkolor iman mozbut etolla onor iman sáhabaye keram ókkolor iman honodin ek soman ói no faribo. Etolla ó dadaji, ó añár dada, añár dadi, añár nana, añár nani, Onor théng ekkán koboror bútore goillói, arek théng baáre asé. One honódin fúinno né? Allah hoói de, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah hoói de, ó bonda, aññí Allaré tuñí tuáñr cókti onuzai zeddúr dhorai faro, eddúr dhoro. Tuáñr takot loiyóre, tuñí banda hísabe, céc zomanar ummot hísabe, tuáñr iman loiyóre tuñí añáre zeddúr dhoraibar takot asé, tuñí añáre eddúr dhoro. Erfore hoódde, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah hoódde, ó bonda, tui kamel musolman imandar bonibar age tui duniyar zominottún moribolla cesta nogoris. Allah hoóiye de, tui nomoris. Zetukkún tui kamel mumen bonda, kamel musolman bonda de yían tor bútore alamot tui buzí nofaros, totukkún foijjonto tui duniyar zominottú moribolla moutor toiyari grohón nogoris. Tui ótte moribi de yían dilor mazé yakin loi aníbi. Tui tor amollán zodi kamel mumen, kamel musolman wala amol, kamel imandar, kamel musolman wala iman zodi tui banait faijjós de óile, bonit faijjós de óile, tohón tui moribolla arzú gor. Allah Kuranor mazé icára diyé, moribar age kamel musolman bonibolla. Ebar hotá aiyér de. Tóile Allah Kuranot hoiyé de kamel musolman boni koborot aibólla, moribólla. Kamel imandar boni koborot aibólla, moribólla. Accá, Allah eén hoódde óile onor bútore endilla ekkán honó amol dahá zar né, añáre ekká goríyore one azera diba na. Ze amollanor mikká saiyóre Allaye añár zindigir somosto gunáre maf gorí diyóre, Allaye añáre nobi ólor fúañre, rosúl ólor fúañre hácor goríbou. Endilla ekkán honó onor bútore amol asé né? One ekká zasai basai gorí saiban. Onor bútore nomás asé, onor bútore zikir asé, onor bútore telawot asé, onor bútore endilla ki hoóde sodka hairat ókkol asé, onor bútore endilla bicí bicí bála amol ókkol onor bútore asé. One iín beggún loiyóre Allaré razi kúci gorí duniyar zominottú zai faribán de, endilla honó sartifiket ola amol Allaye kobul gorí felaiyé de, endilla amol honó aññí de onor zindigir bútore honó asé né, e ziníccán ekká one ekká sinta gorí. Zodi onoré talac goitté hoi, añára nize talac gorí, añár bútore endilla honó amol nái, ze amol diyóre Allaye añáre muhábbotor nozore sai, Allah añáre maf goríbo de endilla amol añár bútore nái. Dolil, قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maddome pitibir manúicoré zanai der, ó nobi Muhammad, one onor ummot ólore hoi do, aññí Allar zodi rozamondi saádde óile, aññí Allah manúic íbare muhábbot gorí yián saádde óile, aññí Allah bonda íbare fosóndo gorí yián zodi bonda íbaye saádde óile, foila sátor mazé ekkán amol goittó hoó, amol yián óilde one nobir muhábbot manúic íbar kolbor bútore zomai do. فاتبعوني يحببكم الله. Ó nobi Muhammad, one pitibir manúicor samne boyan goró, ó añár ummot ól, aññí nobir muhábbot kolbor mazé rakó, aññí nobir etteba goró. يحببكم الله, aññí nobir ettebar bútore Allah taalar rozamondi, Allah taalar muhábbot, bálobacare gola raikké, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, Allar nobir muhábbot zodi honó manúicor kolbor bútore táke de óile, Allah taala formar, "يغفر لكم ذنوبكم." Allah taala manúic íbar zindigir somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí goijjí de guná, zindigir somosto guná beggún zodi muhurtor bútore maf gorai zodi duniyar zominottú moitto saidde óile ma, onor boyos 60 bosór, 70 bosór ói giyé. Ó baf, onor boyos 60 bosór, 70 bosór ói giyé. Onor matá óite loiyóre théng foijjonto Allar nobir etteba goijjé de endilla honó dolil onor cókol surotor mazé asé né? No táke de óile one duniyar zominottú moribólla arzú no goijjó. Onor bútore zodi nobi Muhammadur Rosulullar muhábbot etteba zodi no táke de óile ma, ó zuan ól, onor matá óite loiyóre théng foijjonto zodi Allar nobir muhábbot zodi no táke de óile, one nomaz foijjó, zikir goijjó, telawot goijjó, sodka háirat goijjó, one nek amol ókkol bicí bicí goijjó, onottún jonnotot zade bicí amol ól asé, kintu onor bútore Allar nobir etteba namor ze sunnot asé, ze muhábbot asé, ze bálobaca asé, ín zodi onor bútore, zuanor bútore nái, añár mar bútore nái, añár bafor bútore nái, Allah hoó de, bonda, tui no mori, tor nomaze e kiyamotor maçor din honó hazot aibó no. Uggwá manúic fañs wokto nomaz ehtemamor sáte adai goijjé, ruza yó beggún raikké, mere muhtaram dustó buzurgó, telawot goijjé, zikir goijjé, sodka háirat goijjé, zakat adai goijjé, somosto foroz amol beggún adai goijjé, kintu manúic íba Allar nobir befare kolbor bútore niforot raikké. Allah taala hoó de, manúic íba bad baki házaro zodi amol zodi táke de óile, Allar nobir foti zodi niforot fa za de endilla amol zodi íbar bútore fa za de óile, ó bonda, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." One kamel musolman no óiyo, one kamel imandar bonda bondi no óiyo, tuñí endilla iman loiyóre, endilla musolmanitta loiyóre, e duniyar zominottún moriyóre kobor foijjonto no aiccó. Tóile buzít faridde, nomaz, ruza, zakat, hoj, zedún ebadot ókkol asé, forozi ebadot ókkol asé, ín beggún zodi manúic íbar bútore táke de óile, kintu manúic íbar dilor bútore Allar nobir muhábbot ba Allar nobir etteba otóba Allar nobi ze nobi, yíanor somporke íbattú honó dóronor ektelafat ókkol táke, íbar amol dara Allar nobire fosóndo no goré de yían buzá za de óile, íbar akhlak dara Allar nobir ettebare muhábbot no goré, fosóndo no goré, yían zodi buzá za de óile, hoó de manúic íbar bad baki amol ín íbare jonnotot loi zai faittó no, manúic íbar guná maf no óiyo, manúic íbattú kiyamotor maçor din cástir mustahik boniyóre duniyar zominottún íbattún koboror bacinda bana foribó, nauzubillahi min zalik. Ebar aiyér de yían ettór amol, ze amol diyóre Allaye eto boro cóbdo bebohár goijjé, "ويغفر لكم ذنوبكم." Allar nobir etteba gorédde óile, foóila nombor amol, Allaye bóle manúic íbare mahbub bonda banai loibó, manúic íbare muhábbotor nozore saibó, subhánallah. Dui nombor amol, Allah manúic íbar zindigir somosto gunáre maf gorí di félaibo, alhamdulillah. Kiyór muhábbotor bútore? Allar nobir muhábbotor bútore. Kiyór ettebar bútore? Allar nobir ettebar bútore. Ebar aiyí sahábaye keram ókkolor aró kissú wakiyat, añárar iman, tarár iman hoddúr, añárar iman loi añára Allaré hoddúr dhorai, tarár iman loi tará Allaré hoddúr dhorai, nobir muhábbot kolbot hondilla raikkíl, ar añára nobir muhábbot kolbor mazé hondilla rakí, ekká gorí sinta gorí sai, erfor Allar nobir etteba kiyór maiddome óibo de, yían zana zaibo incáallah. Hozrote Bashir ibne Ukba rodiyallahu taala anhu, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sódo bacca, babar kulor mazé zibon háçai de Allar nobi sahabi, sahabi sódo bacca. Allar nobi zuddór moidanolla zeéñtte dhak diyé sódo baccáre, babe ratiya bisánar mazé rakíyore zuddór moidanor mazé cámil ói giyé goi. Zuddór moidanor mazé baba zeéñtte cóhid ói giyói, sódo baccá zuddór moidanottún manúic zeéñtte sahábaye keram ókkol ferot aiyé, dole dole zuddór moidanor mazé zoilaf óiye, sáhabaye keram ókkol cóhid óiye, kafer ókkolóre jahannamor thukura banai di. Bad baki sáhabaye keram ókkol zun dole dole firi aiyér, Allar nobir sáhabar súdhu baiccá, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Bacir ibne Ukba rodiyallahu taala anhu. Sáhabaye keram ókkol zeéñtte dole dole aiyér, beggúnottún fusár gorér, añár babaye toó zuddór moidanot giyói añáre bisanat rakí, súdhubelai añáttun duniyar zominor mazé aññí maáre no dekí, aññí maar ador no fai, babar kulor mazé aññí boro óiyi. Baba añáre muhábbot goittó, fosóndo goittó, baba añáre kulot rakíto, bukot rakíto. Añár baf Allar nobir muhábbot deháiyeré zuddór moidanot córik óiye, somosto beggún sáhabaye keram ókkol dole dole aiyér. Añár baba etukkún foijjonto kiyólla no aiyér hoiyére zeéñtte sáhabaye keram ókkolottu fusár ló. Sáhabaye keram ókkol hoódde, onor baba protom dolor mazé no táke dé óile, fisonottún areggúa dol aiyér, ér bútore tákit fare. Erfor arek dol aiccé, ítarattún fusár goijjé, ó sáhabaye keram ókkol, añár baf hoçé? Añáre súdhubela bisanar mazé rakíyore giyé dé, añáttu maáyo nái. Añár baf zuddór moidanottún hoóñtte aibó? Arekka hoó, súdhu baiccá, 7 bosór, 6 bosór baiccá. Erfore dole dole sáhabaye keram ókkol beggún aá zeéñtte céc óiye, Allar nobi cécottún zeéñtte aiyóre foóñiccé goi, zuddór moidanottún Allar nobi somosto sáhabaye keram ókkol beggúnoré age age di zeéñtte Allar nobi fisóne aiccé. Allar nobittún fusár gorédde, ya Rosulallah, añár baba onor muhábbot deháiye, bálobaca deháiye, onor fuare zuddór moidanor mazé córik óiye, añár baba hoçé, añáre hóbor do na. Allar nobi bóle uttor di no fare, uttor mikká firi giyói. Allar nobir súdhu sáhaba, súdhu sáhaba baiccá muúntu zaiyóre fusár goré, uttor mikká zaiyóre fusár goré, ya Rosulallah, añár baba zuddór moidanot giyé hoçé, añáre ekká hoó na. Allar nobi zeéñtte uttor no der, fum mikká firi giyói, fuddháttun zaiyóre hoódde, ya Rosulallah, añáttu maa nái, añár baba óilde añár holiza, añár baba añáre lalon falon goijjé dé, añár babar bukot táki táki aññí boro ói, añár baffa hoçé, añáre ekká babar hóbor do na. Allar nobi abar uttor mikká, dokkín mikká firi giyói, dokkín dhákottún zeéñtte zaiyóre fusár goré, ya Rosulallah, añár baba hoçé, ekká hoó na. Allar nobi bóle zuab di no fare. Allar nobi zeéñtte abar foccím mikká firi giyói, Allar nobi zeéñtte zuab no der, Allar nobir súdhu sáhaba baiccá Allar nobir pá mubarok dóriyóre hoódde, ya Rosulallah, añáttu súdhubelai añár baf, añár maa mara giyé, añár bafe añáre boro banadde añáre, añáttu zetúnor mazé ziyán lage yíanor bebosta gorí de, ya Rosulallah. Aññí onor kodom dóriyóre hoóir, aññí onor bukor mazé bazai loi hoóir, añár baba hoçé ekká, aññí Bacir ibne Ukbar ekká kolob thánda óibolla ekká añáre boyan goró na. Hozrote Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sair bar moto zuab no de. Ó duniyar musolman ól, Allar nobi sukor faní felai felaiyóre hoódde, ó Bacir bin Ukba, aijja óite loiyóre aññí Muhammadur Rosulullah, tuáñr abbajan, subhanallah. Onor abba, aññí nobi Muhammador muhábbot deháiyore bisánar mazé súdho baiccár muhábbot no dahá, faijjaijjar muhábbot no dahá, tuñí holizar thukurar sontan, tuáñr muhábbot foijjonto no dahá, tuáñr muhábbot foijjonto bad diyóre, aññí Allar nobir hádis onuzai, لا يؤمن أحدكم hoiyé de, tuáñra otokkún foijjonto kamel imandar mumin bonda boni no faribá, zetokkún foijjonto tuáñr muhábbot yián, tuáñr maa baf, tuáñr fuain, tuáñr egana gucthí ókkol, tuáñr bibi baiccá ókkol, beggúnottún aró muhábbot Allar nobir uore bicí no óiyo, totokkún foijjonto kamel mumin bonda boni no faribá hoiyé de, yián buziyóre tuáñr abba aññí nobi Muhammador dhake sára diyé de, zuddór moidanor modde cóhid óiyore sirodinolla jonnotor bacinda boni giyói. Aññí Muhammad aijja óite loiyóre tuáñr baf, subhanallah. Muhaddisine keram ókkol ei góthonar sámne diyóre nisottún tahkik gorér, tocrí gorér, faida lekér, duniyar musolman ókkol. Sáhabaye keram ókkolor imani jozba só, imani takot só. Cúddor fua zibáttu maa nái, e fua íbare bafe bukot loilóire boro banadde, fua íbar muhábbot foijjonto Allar nobi zuddor moidanottún zeéñtte dhak diyé, cónge cónge Allar nobir sualor juab dibolla zuddor moidanor mazé córik óiyore iman taza asé de yíanor dolil diyé né náki no de? Mere muhtaram dustó buzurgó, sáhabaye keram ókkolor iman, Allar nobir fuare hácor óibolla sókor faní zaraye, Allar nobir zuddor moidanor mazé córik óibolla nizor fuainzindor muhábbot bad diyé. Ar aññí edde ki loiyóre koborot zaibolla sai, ki loiyóre moribolla sai. Muazzine zodi azan dedde óile, azanor fore durud córifor maddome azanor ze juab asé, hadisor modde asé, "Wajabat lahul jannah." Hono manúic durud córif zeéñtte muazzine la ilaha illallah hoiyóre zeéñtte azan céc goríbo, foila sátor mazé durud córif foribó, durud córif foriyóre zeéñtte azanor juab dibó, azanor dua foribó, Allah taala manúic íbarore jonnot wajib gorí diyé, alhamdulillah. 31 amol foijjonto foribólla, aññí edde nobir nam fúnonor fore sallallahu alaihi wasallam foijjonto zobanottún hoibolla, aññí eddonottún mone no hoó. Azan fúnonor foreyó mosjidot zaibolla rogbot no aiyé, muhábbot no aiyé. Imam sáfe kerat foredde ín fúnonor foreyó mosjidot zaibolla onottún rogbot no aiyé. Ó ma, one ki loiyóre koborot zaibolla són? Hé kobor to eto dami kobor, e kobor eto cókticáli kobor, e matire Allah taala eto pawar di raikké, eto cókti di raikké. E mati azinna binna awaz de, "Ana baitul wahda, ana baitut turab, ana baitul wahda." Aññí kobor óilde eka gór, tuáñr femiligoto tákibar honó kamra noó. Tuñí musibotot foillé tuáñr fuain beggún aiyóre tuáñre uddár gorí loiyóre hasfatalor mazé loi zaibar cókti asé. 10 zone maredde óile beggún zaiyóre súrai loiyóre tuáñre cántir sáñte górot anaibar cúzuk asé. Tuñí zodi fulicor hañsé gereftar óiye de óile, armir hátor mazé, refor hátor mazé, sorkaror hátor mazé gereftar óiye de óile, tuáñr hedmazi, saidmazi, siyarmen, membar sáb beggún zaiyóre tuáñre súrai aniyóre musibotottún basaibar cúzuk táke. Kintu aññí kobor ziyán asé, ana baitul wahda. Ó ma, one hoçé zaibolla sódde, onottún ekka gorí sinta no óiye né? E kobor to eka gór, kobor azinna binna dawot de, dawot de, ana baitul wahda. E kobor eka gór, e koboror mazé musibot foillé onore basaibar honó kiyóttu cúzuk no tákibo. Onor fuainde thiañr fúna gola dile haz no óibo. Onor fuainde kemra loiyóre sai tákile házar no óibo. Onor fuainde eçe hána gola dile házar no óibo. Aññí edde onor amol ziyán asé, imanore kamil goríyore e koboror toiyari loiyóre koborot za foribó. Allah taala koborot zaibar age óite loiyóre, ó duniyar musolman ól, tui kamil imandar, kamil mumin banda, kamil musolman ón sára duniyar zominottún tui entekal no ói. Allah en hoiyé de halotor mazé onottún en honó amol asé né, ze amollan saiyóre Allah taala añáre muhábbotor nozore sai añár zindigir somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Aññí sailé añár háyator mazé Allah añáre endilla gorí ekkebare A to Z cúru óite loi céc foijjonto Allah maf gorí diyé endilla amol añár bútore nái. Onorar bútore asé né hoi no fari, kintu aññí gunagaror bútore en honó amol aññí no dekír, ze amol diyóre Allah añár zindigir gunáre maf gorí. Mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu moulana sáb, hotib sáb, muhaddis sáb, mufti sáb hoilé cúdu koboror azabottún, jahannamor azabottún basibo buli en honó hotá nái. Bohú moulana sáb matár mazé fagri di, bohú moulana sáb jubba fori, rumal berai, matár mazé thufi di fañs wokto nomazor musolli boinné, kintu yaba bebsa sári no fare de endilla manúic asé né naki nái? Bohú manúic dhaktor kualar, injiniyar kualar, bohú manúic, manúic ókkole moulana sáb hoiyóre zahér goré, bohú manúic somazor modé nekkar manúic hoiyóre zahér, kintu íbar bútore Allah taalar dhor no tákonor harone manúic íba Allah taala háram gorí diyé de jinícottún basi no fare de yián onottún hono zana asé né? Ó duniyar musolman ókkol, añí edde onor zindigir somosto guná beggún muhúrtor bútore maf gorí diyóre Allar mahbub bonda banai loibo de endilla amol ókkolor bútore ekkán amol, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Allah taala hoó, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Allah taala zaga zaga Kurane Kerimor ayator modde uggwá cobdo zatire ummotore cikka diye, bonda ókkolore cikka diye. E cobdo íbar nam óilde takowa. Ó duniyar musolman ókkol, añí nomaz fori, zikir gorí, telawot gorí, ruza rakí, sodka hoirat gorí, ulamaye keram ókkolore fosondo gorí, muhabbot gorí, kintu rati óile añár bútore endilla amol ókkol fa za, ze amol zodi duniyar manúicor samne zodi Allah taala zahér goré de óile, yiánor duara buzít faribó de manúic íbar bútore Allar dhor nái, manúic íbar bútore takowa nái. Ó duniyar musolman, añí edde onore kamel mumin banaibólla, kamel musolman banaibólla, añí edde onor bútore en ekkán sifot tákonor dorkar, ze sifotor nam Allah taala takowa hoiyóre Kuranor modde taitel diye. Onor bútore zodi takowa nái de óile, onor kolbor bútore takowa nái de óile, añí moulana sábor bútore zodi takowa nái de óile, añí muhaddis sáb, mufti sáb, zinore añára mufti sáb, muhaddis sáb hoór, zibare añí mastor hoi, dhaktor hoi, injiniyar hoi, somazor giyani manúic hoi, íbar bútore zodi takowa no táke de óile, bad baki amol beggún táke de óileyo, takowa nái de yiánolla manúic íbar somosto guná maf saiyóre manúic íba Allar mahbub priyo bonda bonibar hono suzuk nái. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onottún buzáibolla kitab wala tin kisimma takware bák goijjé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, monot rakíba, añí edde onor kolbor bútore takwa keéngorí aibó? Takwa aiyé de óile kamel imandar bone, kamel musolman bone. Kamel musolman bonni de óile, kamel imandar bonni de óile, añí edde onolla Allah taala fura duniyai somosto kobor, hácor, fulserat beggúnor sádinota dibo. Subhanallah. Añí edde onor iman, musolman, kamel iman, kamel imandar, kamel musolman bonibolla añí edde onor kolbor bútore zodi takwa táka foré de óile, e takwa mani ki? Takwa ho jinis dara hásil ó? Takwa mani kiyottún basi tákon? Kitab wala tafsir gorér, mere muhtaram dustó buzurgó, pitibir zominor modde takware tin báge bák goijjé muhaddisine keram ókkole. Ek nombor takwa, adna takwa, ala takwa. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one duniyar zominor modde ze manúic ól dekí, manúic ólor bútore kissú manúic ólor takwa ala, beci usol takwa, manúic íba beci nekkar, beci forhezgar. Dui nombor mazé manúic íba adna takwa, íbar takwa ziyán asé ekebare nise. Manúic íbar kolbor bútore íbar amol dara añára buzít fari de, manúic íbar takwa ziyán asé yían ekebare normal. Ar wasat, mere muhtaram dustó buzurgó, dormiyani ziyán takwa asé, kissú manúic ókkolor kolbor halot dekíle, amol dekíle buzít fari de, manúic íbar takwa ziyán asé yían tin nomboror estor, mazkanor nombor ziyán asé yíanor takwa wala manúic. Kitab wala ekkán ekkánor tahkik goré, ek nombor takwa wala, ze somosto manúicor takwa beci ala, ze somosto manúic ólor takwa beci ekebare mozbut, ei somosto manúic ólor takwar forisoy dito zai hoódde, ze somosto manúic óle cirik gunáttun basi táke, kufiri gunáttun basi táke, ze somosto manúic sogira guná, kobira gunáttun basi táke, ar ze somosto jinis cubhat, sondeho lage de jinis asé, iín inottún zodi basi táke de óile, manúic íbar moto duniyar zominor modde ar honó tokowawala nái. Erfor arek kisimma tokowa boyan gorér, ze somosto manúic ól hárami jinícottún basi táke, kufiri jiníc, ciriki jinícottú basi táke, cirik gunáttú basi táke, manúic kufiri boni zagói de, kafer ói zagói de, endilla jinícottún basi táke. Óde manúic íba ek dóronor sadaron tokowala manúic. Íba cirik nogoré, íba kufiri guná nogoré. Pitibir musolman, prai musolmane cirik nogoré. Añí edde bútore cirik guná goré de manúic nái, kufiri guná goré de manúic nái. Cirik guná, kufiri guná, zin boro boro kobira guná, zin Allah bade ar uggwá manúicor hañsé zaiyóre rizik talac goron, Allah sára ar uggwá manúicore sójida don, in cirik guná, kufiri guná, mere muhtaram dustó buzurgó. Pitibir somosto manúic ei cirik guná de kufiri gunáttun prai manúic Allar dórattun basibolla suzuk ó. Cirik gunáttun de kufiri gunáttun basit fare. Ar kissú manúic asé kufiri guná, ciriki gunáttun basi táke, sogira guná, kobira gunáttun basi táke. Tóile íbar iman arekka mozbut. Ar ze manúic cirik gunáttun, kufiri gunáttun basi táke, ar endilla sogira guná, kobira gunáttun basi táke, abar sondeho lage de jinícottun basi táke, manúic íba bóle imanor etebare, musolmanittor etebare beci mozbut. Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, aijja añí edde one duniyar zominor modde kissú maa de baf ókkolor zobanottun hono hono somoi en cobdo bair ó, ze cobdor duara manúic íbare kufirir mikká tani loi zagói, ze cobdor harone manúic íba cirikir mikká soli zagói, ze cobdor harone manúic íbattun kobira guná camil ói zagói, ze cobdor harone manúic íbattun sogira guná camil ói zagói. Manúic íba sondeho wala jinis, harami wala jinícottun basi táka to duror hotá. Kintu manúic íba duniyar zominor modde sogira guná de kobira gunáttun foijjonto basi táki no fare. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor iman ziyán asé, ciriki gunáttu edde kufiri gunáttu to komos kom basi tákir. Kintu añí edde one ciriki guná, kufiri gunáttun basi tákiyóre sogira guná, kobira gunáttun hono musolman basi asé de nái? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, one zodi sogira gunáttun basi no táko, kobira gunáttun basi no táko, Allar nobir hadis onuzai bonda, one honodin kamel imandar, kamel musolman aijjó boni no faro. Ó ma, añí edde one zodi kobira guná sári no fari, sogira guná sári no fari, tóile añí zodi imandar bonda no boni de óile, kamel imandar hoó no zadde óile, kamel musolman hoó no zadde óile, añí sogira guná bad di no fari de yíanolla, kobira guná bad di no fari de yíanolla, añár nam kamel mumin no, añár nam kamel musolman no. Allah hoó de, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Ó bonda, tui kamel imandar, kamel musolman bonon sára tui duniyar zominottun entekal óiyore cántir sáte koboror maze bosobas goríbolla tui niyot no gorí. Ó duniyar musolman ól, duniyar zominot táka halotor maze zodi hono manúic nizor sogira guná maf saái no fare, kobira guná maf saái no fare, duniyar zominor maze íbattún aró fára kuailla manúic ar zominot nái. Ó zuan ól, añí aijja onorar samne en ekkán kobira gunár hotá hoibolla niyot goijjí. Dilor maze ferecani no ainno, dilor maze ocánti no ainno, dilor maze ocánti zahér no goijjó. Córiyotor mosala duniyar zominor musolman ókkolor samne bornona goron nan ulamaye keram ókkolor hók. Duniyar zominor modde musolmanor samne Kurani mosala, hadisor mosala, fekhi mosala, duniyar zominor manúic ókkolore zanai don nan nobir warisdar ókkolottún hók táke. Allah kiyamotor maçor din sual goríbo de, sualottún basibálla añí gunagar bonda onorar samne ekkán hotá zahér gorí dibolla sai. Añí edde one kobira guná no sini, sogira guná no sini. Ó duniyar musolman ól, sogira guná, kobira guná zodi onottún saito mone hoó de óile, zanito mone hoó de óile, ó zuan ól, onorar hát dóri, fa dóri, onorar ekkán kobira guná dehái di. Manúic to guná goríbo, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Somosto boni Adom guná goríbo, gunár mazé cámil tákibo. Kintu e boni Adom guná goijjé dé éçe bútore sobsaite dami manúic honnúa hoitó né? Zibá guná gorónor fore Allar dorbaror mazé touba goré, Allah taala manúic íbare كولد ولدته أمه. Ze ói sele, ói fuar moto, ói baiccár moto banai dibo. Ze baiccá aziya zonmo óiye, íbattún hono dóronor guná nái. Allah taala toubar maiddome endilla masum baiccár moto guná sára banai dibo. Alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, Allah Kurane Kerimor modde formar, والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. Óne guná goijjó dé, guná goríyore mayus no óiyo. Ó banda, ó musolmanor maiyafua morotfua, guná goríyore mayus no óiyo. E gunáttu zodi firi aigiyó goi dé óile, Allah taala يغفر الذنوب جميعا. Allah tuáñr ekkán guná no, tuáñr zindigir somosto gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Ó zubok ól, ónorar hátot dóri, faat dóri hoóir, añí ónor moto ekzon zubok, añár boyos beci no, 27 bosór, 3 mac, 4 mac añár boyos soler. Añár moto zuan ókkol zinor matár mazé thufi nái, zinor gaar mazé sunnoti lebas nái, óne monot rakíba, ónore ekkán añí eto boro amol cikká dibolla cesta gorír, ze amollán óne 24 gónta endilla gunár mazé cámil táko, feresta ókkole óne gúm zaileyó, leftinot golileyó, Kaaba górot goliyóre towaf gorát tákileyó, hójot umrar moidanor mazé tákileyó, óne sodkar amol gorát tákileyó, nofol nomaz forát tákileyó, ruza rakát tákileyó, zikir gorát tákileyó, zakat adai gorát tákileyó, 24 gónta suafor gín suaf lekát tákibo. Kintu en ekkán guná ónor matá óite loire theng foijjonto faa za, ze gunáganor harone Allah naraz óiyore, feresta ólore hókum diyore, óne gúm zaileyó, sedon tákileyó, zeçó tákiban táko, mosjidor bútore tákileyó, baire tákileyó, leftinor bútore tákileyó, baire tákileyó, 24ta gónta ekkán guná lekát tákibo. Yíanor nam óilde ónor mukór mazé zodi dari no táke dé óile, Allah eto naraz ó. E feresta ókkole manúic íbar guná bóle 24 gónta bóle lekát táke, nauzubillah. Ó zuan ól, ó zuan ól, ónottú zodi biccác no óiye dé óile, añí ónorare kosom diyóre biccác dit faijjum, cófot goríyore biccác dit faijjum. Óne aijja moriba né hailla moriba hoi no fare. Óne zodi kiyamotor maçor din zodi e halotor mazé zodi mora, ze halotor mazé moijjó, Allah taala manúic íbare bóle kiyamotor maçor din e halotor mazé tiya goraibo. Cóhid ól zodi han haçi giyói, át haçi giyói, theng haçi giyói, ostro foriyóre duniyar zominottú entekal ói giyói, tolowaror maiddome cóhid ói giyói duniyar zominottún, endilla zodi cóhid zodi ze torika loiyóre entekal formaiye, Allah taala e cóhidore bóle e torika loiyóre tiya goraibo, subhanallah. Ar zodi añí hanor mazé hedfon golai diyóre, earfon golai di duniyar zominottú mara giyé dé óile, añáre yó kiyamotor maçor din hedfon hanot loiyóre, earfon hanot loiyóre añáre hácor goríbo, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, ónore zodi kiyamotor maçor din Allah taala, وإذا القبور بعثرت, zeéñtte manúic koborottún han zari zariyóre uçíbo, balu zari zariyóre uçíbo, matá lari lariyóre uçíbo, ónor mukór mazé zodi dari no táke dé óile, Allar nobi ónore hoibo, سحقا سحقا لمن غير بعدي. Ze nobir muhabbot, ze nobir bhalobacár bútore Allah ónor nizor zindigir gunáre maf gorí dibo. Hé mukór mazé zodi ónor dari zodi no táke dé óile, Allar nobi hoibo, sí, sí, añí manúic ínolla kene cufaric goijjum? Ó Allah, Hauze Kausaror faní háibolla manúic udún duñri duñri aiccé dé dekkílam. Óne mazottún fañçi sen diyóre añár ummot ólore ekká Hauze Kausaror faní fán goittó no do. Allah hoibo dé bóle, ó nobi Muhammod, manúic ín honnín hoit faro nái. Manúic íba fulic óilok, armi óilok, ref óilok, KPBN fulic óilok, íba hed mazi óilok, said mazi óilok, bolok mazi óilok, mastor óilok, dhaktor óilok, injiniyar óilok. Ó juwan, وما تدري نفس بأي أرض تموت. Óne ki aijja ratiya moriba? Añí Moulana sáfor moutor hóbor ki binna fozorottú fúnaibo náki zatiya zabi sommade garit eksiden ói moriyóre fúnaibo no zani. Ar moutor zodi honó thíkana no táke de óile, añí zodi e halotot mori zaigói de óile, añár bútore endilla ekkán amol asé, ze amollán Allar nobi fosóndo no goré, muhabbot no goré. Endilla amol loi zodi duniyar zominottú añí giyí de óile, kiyamotor maçor din zeéñtte Allar nobi Allaye cufaric goribo, Allah hoibo, "Ó nobi Muhammod, íba hon bonda, hon ummot hoitó né, zibá tuáñr nobir sunnotor bigaçaire duniyar zominor maze zibon haçai de manúic íba, tuñí nobir sunnotore dafon gori meçir tola golai diyé de manúic íba." Allar nobi hoibo, "سحقا سحقا لمن غير بعدي." Ó kemforor musolman ól, aijja añár wazor mokasodor bútore ekkán moksod, añí onor fot dóri hoire onor mout hotún táibo hoi no faro. Onor baf ratiya onor loi hotá hoiye sokal bela mora. Onor ma onor loi cúndor gorí hotá hoiye sokal bela mora. Onor bái boinan cúndor gorí mobailor maiddome bidhiyo kol di hotá hoiye sokal bela mora lac gorottún tala báñgiyóre góror bútottún fuk báñgiyóre mora lac bair gorá foijjé. Onor moto hoto zuwan ól koboror bútore loke fuke hái haddí foijjonto céc gorí félaiye. Ó duniyar cúndori, onottún aró dami dami cúndori maiyafuaindor koboror bútore zai saile haddí foijjonto nái. Kobi formar, کیسی کیسی خوبصورت رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گئی پر شکل صورت کیا ہوئی۔ Hé Moulana sábor cehara hoto cúndor lager, ulamaye keram ókkol boi táikke de hoto cúndor cúndor cehara. Añáttin aró dami dami cehara ókkol koborostanot zaiyóre cúrno bicúrno ói, íbar gusto to duror hotá, addí to duror hotá, íbar ostitto foijjonto baki nái. Ó ma, ó ma, uçór mazé rong lagai diyóre soilto laiggós de ma, beforda óiyoré, nizor matár sul, cúndoijja sul, forfuruc fuaindóre deháiyóre soilto laiggós de, cámi no táka halotor mazé, cámir muúntu cúndoijja zahér goitté onottún monor mazé cánti no lage, cámire kúcbu fuaibólla, cámire cúndoijja deháibolla, cámire nas deháibolla, cámire kúci goríbolla onottún dilor mazé bañdá aiyé, cámi górottún elonor fúañre fúañre forfuruc fuaindólla hotá hoibólla, cehérar cúndoijja saibólla, zobanor cúndoijja deháibolla onottún dilor mazé arzu tamanna. Ó ma, ó ma, one endilla cúndoijja duniyar zominor mazé zahér gorí, ma, one koborot no zaiyó, onor matár sulin ekkán uddú Allaye no rakíbo, onor uñçor gusto Allah taala hótom gorí félaibo, onor cehérar gusto ín hótom gorí félaibo, onor dudor gusto ín hótom gorí félaibo. Ma, e gusto ínore suri diyóre, kiris diyóre haçi loibo de no. Duniyar zominor mazé zodi hono maincóttu zodi borki goille de óile, e borki íba niyalaibólla zendilla hosto onottú zana asé né hoi no fari. Endilla borki di diyóre onor sinar gusto ín ekkán ekkán tani loi félaibo, nauzubillah. Ó ma, one endilla goríyoré gunáttú maf no saiyóre duniyar zominottú no zaiyó. One kobira guná goijjó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor zaimor mazé dari nai de yíanolla Allah taala onolloi bicí guccá de yían azi óite loire mani loi. Añí zodi mara zai de óile, añár mikká zodi Allar nobi firi no sa de óile, ziba, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Allah taala nobi Muhammadore pitibir manúic beggúnolla rohmot banai foóñsai de nobi. Ze nobir cufaric fottí uggúa musolmanottún zorurot óibo, ze nobir cufaric fottí uggúa musolmane faibolla buli aró tamanna goríbo, arzu goríbo. E nobir cufaricottún zodi one mahrum ói giyón de óile bonda, onottún hono Óne añár bad baki endilla amol asé né, ze amol diyóre Allah taala onor zindigir guná maf goríbo de, endilla hono amol onor amolnamar bútore asé né? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó zuwan ól, onor mukót zodi dari aizar goi de óile, Allah taalaye darir usilai, darir binimoy, bad baki sunnot ziín asé, iín onuzai amol goríbolla suzuk gorí dibo, alhamdulillah. Aziyar mahfilottún zuwan ókkolore ekkán mesej dibolla sai, ze ulama ekram ókkol kurta gait di, itarattún mone hoór, dari sára de óile añár bibi añáre fosóndo goríbo, dari sára de óile añí sóori age faiyum, dari sára de óile añáre maiyafuainde fosóndo goríbo, dari sára de óile añí hom boyosi kuwalai faijjum, dari sára de óile añár cehérar cúndoijjo saibo manúic ókkole, añár bibi beci fosóndo goríbo, faijja maiyafuainde añáre fosóndo goríbo. Kintu ulama ekram ókkolor sinar bútore elóm asé de tolla, e mukor maze belot baite dhoran. Há, mukor maze zodi belot bazai de óile, Allar nobir bukor maze belot bazar de musolman. Ó duniyar musolman, onottú ekka gorí dakka no lager né? Ze nobir uore hácor óibolla Allar nobir samne sókor faní zorai rar. Allah taala wahir maddom diyóre zanai de, ó duniyar sáhabaye keram ókkol, المرء مع من أحب. Allar nobir ze muhábbot deháito laiggó, e muhábbot diyóre añí Allah tuñí sáhabare nobir fuare hácor goraiyum, subhánallah. Allar nobir loi endilla sáhabaye keram ókkole muhábbot dehái faijjé de óile, añí one duniyar zominor modde en hono amol nai, ze amol diyóre Allar nobir muhábbot zahér ó de endilla hono amol nai. Etolla Allar nobir muhábbot zodi añár kolbor bútore nai de óile, Allar nobi fosóndo gore de endilla amol añár matá óite loire théng foijjonto nai de óile, tóile e ayator misdak hone bonibo? قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Ó nobi Muhammod, one tuáñr ummot ólore hoói do, añí Allar muhábbot zodi saá de óile, añí Allaye fosóndo gorí gán zodi tará saá de óile, one nobi hoói do, añí nobir etteba goró, añí nobir muhábbot kolbot rakó, añí nobir muhábbot kolbot rakó de óile, يحببكم الله, Allar bálobacá yó faiba, ويغفر لكم ذنوبكم, añí suri goijjí de guná, dhaháti goijjí de guná, zena goijjí de guná, tuhumot lagai de guná, ulamaye keram ókkolor birodita goijjílam de guná, dhaktoror birodita goijjí, mastoror birodita goijjí, buzurgor birodita goijjí, alem ulamar birodita goijjí, mosóit madrasar mukhalafoti goijjí, morkozor mukhalafoti goijjí, tobligiwalar mukhalafoti goijjí, zoto dhoilla guná asé, Allah taala somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Tóile ekor bútore dui. Allar nobir etteba ek, ekor bútore dui. Allar nobir ettebar usilai Allah manúic íbar loi Allah yó razi ói zaiboi, manúic íbar gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Ekor bútore ki ze? Dui. Allar nobir sunnotor etteba manúic íbar bútore fa giyé, manúic íbare, manúic íbar loi Allah yó razi ói giyói, manúic íbar zindigir guná Allah taala maf gorí diye, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, tóile Allah hoiyé de kamel imandar, kamel musolman bonon sára no moijjó. Kamel imandar, kamel musolman bointo mone hoó de óile Allar nobir sunnotor ettebar bútore aiyé de onottú na foribo. Amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وألطفهم بأهله. Ó duniyar musolman, añí zodi kamel imandar bointo saidde óile, kamel mumin bonda bondi bointo saidde óile, kamel musolman bonda bondi bointo saidde óile, amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anhar riwayat onuzai Allar nobi formar, onor iman kamel óiye né náki no, yián zodi onottún buzito mone hoó de óile, ó duniyar musolman, tuáñr akhlak ziyán yián asé, yiánoré ekka zasai gorí so. Tuáñr akhlakor bútore honó manúicoré galali donor sifot asé né so. Tuáñr akhlakor bútore manúicoré hoctho donor honó sifot asé né so. Tuáñr akhlakor bútore tuáñr ebadotor mazé honó gofloti asé né so. Tuáñr akhlakor bútore manúicoré honó bebsar mazé thokonor honó sifot asé né so. Tuáñr akhlakor bútore tuñí bebsa goródde eçé honó manúicoré dúka donor honó sifot asé né so. Tuáñr akhlakor bútore tuñí amol goródde ín honó manúicoré deháibar niyot asé né so. Tuáñr akhlakor bútore tuñí duniyar zominor modde Allar nobire naraz óiye endilla honó ham asé né so. Ó duniyar musolman ól, manúic moronor fore zeéñtte amolnama zeéñtte fallat tuli dibo, sobsaite beci ekkán bári óibo de amol, yiánor nam óilde akhlak. Zar akhlak bála, zar soritro bála, zar zobanottú manúice hoctho no far, hátottún théngottún hoctho no far, zar amol dara manúic dandak bandak hoctho no